Olulu sasazo ngqolwendaba kumagumbi ethu osasazo kuNdlunkulu we-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo ziphambili. Owayesakuba lilungu lepalamente uVincent Smith ugwetywe iminyaka esi-7 ethothwa zentolongweni yinkundla ephakamileyo yaseGauteng ngokuphathelene namatyala orhwaphilizo nobuqhetseba emva kokuba enze isivumelwano nenkundla sokuvuma ityala. Awaxolanga amalungu ekomiti yendlela aziphethe ngayo uMnumzana O'Sullivan obuyele kule komiti namhlanje emva kokuwasadulela kwiveki ephelileyo. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba wangohlonje. Ugwetywe iminyaka esi-7 entolongweni owayesakuba lilungu lepalamente le-ANC uMnumzana Vincent Smith inkundla ephakamileyo yaseGauteng. Okukulandela emva kokuba uMnumzana Smith efikelele kwisivumelwano nenkundla sokuvuma ityala ngamatyala aquka ubuqhophololo, unaniselwano ngemali nokophula imithetho yerhafu. uMnumzana Smith ulivumile ityala kwizityholo eziquka ukophula umhlathi wesi-7 kumthetho wokuthintela nokuqubisana neentshukumo zorhwaphilizo, ubuqhetseba, ukukhudisa imali nokophula umthetho werhafu. Oku kuphathelene norhwaphilizo nezityholo zobuqhetseba yena siqu kunye nokuba ngumlawuli nomnini-zabelo kwinkampani i-Euroblitz 48. Wasilela ukudiza ingeniso yakhe kwakumele ixhuzulwe irhafu ye-Euroblitz phakathi kwaMarch 2009 noJulayi 2018, imali efikelela kwi-R28 million evisayo. Iminyaka esi-7 aza kulala eqamele ngenqindi ngayo intolongweni uMnumzana Smith iquka exhonyiweyo. Lesi-7 yiyo eza kulala ezamla ngaphaya kwezitshixo kuyo. Urhulumente usamkela isigwebo sikaSmith kwingxelo. Urhulumente uthe ukugwetywa kukaMnumzana Smith kubonisa ukuzalisekiswa kwesithembiso sikamongameli Cyril Ramaphosa kwintetho yesona sokulwa urhwaphilizo. Ukwathe ukuphunyezwa kweziphakamiso zekomishoni kaZondo nezinye ikomishoni kuyinxalenye yeenzame zokuqinisa amaziko karhulumente nokubuyisa intembeko karhulumente. Iqonga eliphehlelelwe namhlanje ePitoli lokulwa urhwaphilizo lakutshanje kwicandelo lezamanzi licwangcisa ukuveza onke amabibi ekulweni ubugwenxa obube ngumqobo kwizakhiwo zophuhliso zezamanzi nobuthe baqhoka izigidi zabembeli, isidima namalungelo. Kuphehlelelwe iqonga lokusiphula urhwaphilizo nengcambo kwicandelo lezamanzi. Urhulumente nababandakanyekayo bazijule ijaco ekuthabatheni elinyathelo lokukhusela kangangoko okububomi eluntwini nako kusingqongileyo amanzi. Kekambe ibutho elikhethekileyo lezophando libalule ukuba buthathaka becandelo lezamanzi kweli xa kungoku likwakhankanya iziseko zophuhliso zalo eziqhokreke umgangatho. The forum is one of the initiatives in terms of national anti-corruption strategy, which says that the fight against corruption should be the whole societal. As you know, that SIU cannot fight corruption on its own. We require everybody to get involved. Kananjalo umphathiswa wezamanzi nogutyulo uqinise ukutenxa kwamagosa kwelicandelo nokuphembelela ukudekelwa eludakeni kwamalungelo oluntu, uqoqosho, ingqesho kanye nogqithiso lwenkonzo, ekwaleka ngokusetyenziswa kwamatanki amanzi njengesisombululo esingaba sesizinzileyo noko. We have 279 cases that were referred to NPA, but they are not moving because people think that it's not urgent. Water is urgent because water is for life, water is for socio-economic development, water is for peace. So if we can work together as a law enforcement agencies, but also to commit that we are not going to leave anyone behind and we are going to fight crime. In March 2025, we have agreed on non-negotiables. One of the non-negotiables was insourcing of water tankering. Ukanti ke eliqonga liphehlelelwe ePitoli ngokubambisana nebutho elikhethekileyo lezophando, isebe lezamanzi nogutyulo, igunya abantu lezotshutshiso nemibutho yoluntu kwilinge lokuqala imiba efana nobuqhophololo nolawulo olugwenxa olumokamokana necandelo lezamanzi kweli ngethemba lokuvuselela isidima sezigidi ngezigidi zabemi boMzantsi Afrika nanjengoko ke lenyanga yokwindla iye amalungelo abantu. Isebe lezemisebenzi yoluntu kwiphondo laKwaZulu-Natal liqale uphando kwizityholo zokuba kuqhutywa ishishini lokugcina ibhasi nezigadla ngaphakathi kwamasango esikolo ePhoenix kumantla eTheku. Oku kulandela izikhalazo zabahlali nokukhokelela ekubeni kwenziwa uhlolo kwesi sikolo namhlanje.
Ingxenye enkulu yenkundla yezemidlalo kulesikole iHeaven Park Secondary kuthiwa isetshenziswa njengesikhumulo samabhasi kanye namaloli. Izisebenzi zomnyango wezemisebenzi kahulumeni nenqalasizinda zifice amabhasi kanye nenqola yeloli ethwele isiqukathi lapha. Izakhamizi kanye nezishoshovu zomphakathi zifake izikhalo eminyangweni zizwakalisa ukukhathazeka kwazo ikakhulu ngokuphepha kwabafundi. Umfundisi uMervin Reddy ongomunye wabakhathazekile uthi abantu abangaphezu kwa-120 basayine incwadi ephikisana nokuthi kube nalamabhizinisi emagcekeni esikole. Asked for immediate suspension of any activities on the truck yard that was currently taking place last week. We want the leases for these two companies, DAC Logistics and the bus company, to be terminated immediately. Umnyango wezemisebenzi kahulumeni kanye nenqalasizinda uthi uzoqhubeka nokuphenya ukubheka ukuthi kukhona yini ukuphulwa komthetho. To also be very clear on this, I fully understand that schools are allowed to raise funds and to rent out part of their property for fundraising, but there are even rules governing that. Abahloli bomnyango kulindeleke ukuthi bahlanganise umbiko ngezinyathelo ezizothathwa. Mlondi Radebe, SABC News, eThekwini. Uninzi lwamalungu ebhunga lokhuseleko lezizwe ezimanyeneyo ahambele kude kwiintethe ezibonakalisa ukugxeka ukusebenza kweMelika noSirayeli kumlo walamazwe neIran kwiseshoni yothethathethwano ngomgqibelo. Lo ngumbono omhlalutyi ophezulu weqela leengxaki zamazwe ngamazwe othe wajolisa iliso lakhe kumazwe aseYurophu agxeka iIran. Ibhunga lidibene ngomgqibelo kulindelo lokuba lilungise izinto emva kokungaphumeleli ukubamba ingxoxo-mpikiswano zamvanje e-Ukraine, eGaza naseSudan, nangona igunya lebhunga ikugcinwa koxolo kunye nokhuseleko lwamazwe ngamazwe. That diplomats rushed to hold the council meeting less than 24 hours after the US and Israeli operation began, but then most of them didn't have very much to say. Ibingamazwe amahlanu ase-Europe, ayi-United Kingdom, iFrance, iDenmark, iGreece kunye neLatvia ezize nokugxeka, kodwa zigxeka kakhulu iIran ngelixa bekwafuna ukuba kubuyelwe kwingxoxo. The reality is that most NATO members are so nervous about losing the US security umbrella that they just won't criticize President Trump head on. And this is not the first time that we have seen that. Uchaze ukuba abantu base-Europe bebeneminyaka befuna ukwenza intetha zokuxoxa eziphandle ngenuclear nesizwe sase-Iran, kodwa kukho ukungavisisani, kodwa nangona kunjalo khange le mfazwe ikhoyo ingalindeleki. Kukwakho nombono othi iIran izenzile ngoku. A lot of countries in the global south are looking at this very, very selective European response to US actions, and they see parallels with the way Western countries equivocated over Gaza while demanding that everyone criticize Russia over Ukraine. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Umnumzana Paul O'Sullivan ubuyele phambi kwekomiti yesikhawe ephanda ngezityholo zobugwenxa kwinkonzo yezobulungisa kweli kwanongenelelo lwezopolitiko emva kokuba ikhalele lekomiti kule veki ephelileyo. Awaxolanga amalungu ekomiti indlela aziphethe ngayo umnumzana O'Sullivan emtyhola ngokuwagrogrisa kunye namangqina avela phambi kwale komiti. Umnumzana O'Sullivan ubuyele ityeli lesine kule komiti. Kodwa uzifumene esengxakini ngokulaxaza ikomiti kule veki ephelileyo. Uxolisile ke kodwa. The purpose of this affidavit is to deal with my apology for and reasons for departure from the ad hoc committee on 2026-02-26. Lelwe namazwi axabele ngawo ilungu le-MK Party eParlamente uDavid Skhosana ukuba makayekane naye ahlawule ityala lebhanka. He must retract that casting aspersion that I'm owing 600,000 because that money was paid and the proof is here. It was paid last year. You are continuing with your style of silencing people, intimidating people. And you thought Honorable Skhosana was those kind of people.
I said, you're not in Parliament now. You don't have the protection of Parliament. It'd be better if you just go and settle your debt with the bank. Kanti ke awaxolanga konke amalungu ekomiti indlela aqhuba ngayo umnumzana O'Sullivan nalapho kutyholwa ukuba uthe gqolo egrogrisa amalungu ekomiti namangqina kuquka owayesakuba ngumtshutshisi uadvocate Michael Mashugha. You threatened, according to the evidence that was delivered to us yesterday, Advocate Mashugha, that you are going to send him to jail. You later, after he's arrested, are going to go after his wife. Why are you bullying people around? It might be seen as bullying on my part, but it needs to be taken into context with the unlawful conduct of those people against me, which included dragging me off a plane in front of my minor children. DSK iyakuba. Iqala lomzabalazo nongasekho inkokheli yeCOPE uMuswelikota uza kungcwatywa kwimpelaveki ezayo eBloemfontein. Likota ubhubhe ngentseni ngolwesithathu emva kokugula ithutyana. Umzimba wakhe ufikile eBloemfontein kwangentseni yanamhlanje. Olusapho luthi ayaqhubeka amalungiselelo omngcwabo kodwa kusalindwe namanye amalungu osapho ukuquka naweqela leCOPE. Imiyalezo isaqhubeka kwaye inika nembeko kwigalelo likaLikota kwezopolitiko nakurhulumente. Abaninzi bacaphule nakwindima ayidlale eluntwini njengetshantliziyo. Mandulo uLekota wazibandakanya nombutho wabafundi boMzantsi Afrika kwiminyaka esengumfundi weYunivesithi. Wavalelwa nakwisiqithi saseRobben Island kunye namaqhawe omzabalazo. Igalelo lakhe eluntwini liyakuhlala luhleli kwiphondo kokwabo eFreystata apho waba inkulumbuso yokuqala kuMzantsi Afrika ngexesha lenkululeko neCity Democracy ngolwasemzini. Abamthandayo bathethe kakuhle kakhulu ngaye. He would laugh loud and he'll have that smile in meetings, but when he was confronted with real issues, you can say whatever, he was just, you'll show the name terror will now come if he has to push his way. Ummelwane wakhe uthi uLekota wayengqongqo kakhulu kodwa enenhliziyo enhle. I remember him that he was a person that was actually very strict but very good in his work. Luthi luthuthuzelekile kwaye lukholelwa ukuba uyenzile indima yakhe. You know, when you have seen somebody ill for too long, you feel that time must just come for him to go and relax. Lithi selelibona indawo yokungabikho kwakhe. South Africans will agree with me that our country has lost one of its finest visionary politicians. Ngelixa kusenziwa amalungiselelo omngcwabo nenkonzo yesikhumbuzo kule veki izayo, usapho lusalinde isibhengezo sikamongameli malunga necandelo lenkonzo yomngcwabo esiza kunikwa eliqala lezopolitiko elingasekhoyo. Zingaphaya kweshumi ivenkile ezitsheza luthuthu kudeterhu lwevenkile izolo kwidolophu yakuTsolo eMpuma Koloni. Abanini bevenkile babalilahleko elogama bezama ukusindisa oko kushekileyo emlilweni. Unobangela walomlilo ukaziwa. Abacima imlilo bebila besoma bezama ucima amalangatya ebetyukyutyha ivenkile ngenxa umlilo uphahla luwele ngaphakathi kunakaliseka impahla ukutya nezinye izinto. Osomashishini balahlekelwe yonke into. We were sleeping 6 o'clock, there's somebody called, the shop is burning and something problem here, and we just come here morning time, then we see it is burning and we don't have the chance to take it out the stock also. Umasipala utyholwa ngorhuqa iinyawo ekunyanzeliseni osomashishini kunye nabanikazi bezakhiwo ukuba balandele umthetho. Umasipala uthi uyathetha nabanikazi bezakhiwo ngemeko yezakhiwo eziwohlukayo. Sikhathazekile kakhulu unkulu ngalento yenzekileyo apha yokutsha kwezi-shops kuba affecta uqoqosho lwethu. Osomashishini abathengisa esitratweni nabo balahlekelwe ziimpahla zabo
bebeziqinisa kwezi venkile. Silahlekelwe nje azathi bazothi soqala ngaphi. Oomakhulu bethu bebethenga apha zonke izitoko ezithile. Sifike ekuseni phaa ngo-6 o'clock kusitsha kule shop lama-Ethiopian. So asayazi uba inoba kuye kwenzekani kodwa seyibane noba kuye kwathini. So samuvisa ke sathutha loo damage isenzekeleyo kwathini. Umasipala uyakungqina ukuba ngenene imeko yezakhiwo ezohlukayo nezitrato zizele imingxuma, amadama nelindle elibaleka ezitratweni kumngeni omkhulu. Amapolisa aphanda imbangela yomlilo. Dinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC kuTsolo. I-University yase-Rhodes eMakhanda eMpuma Koloni ibambisene nombutho wesisa iSteve Biko Foundation sisindleke umsitho wokuphehlelela inguqulelo yesiXhosa yencwadi yetshantliziyo elalixhasene nengcinezelo uSteve Biko ethi I write what I like nethi ndibhala intando yam. uSteve Biko wadlala indima ebaluleke kakhulu kumbutho weBlack Consciousness owawukhuthaza abantu abantsundu boMzantsi Afrika ukuba bamkele ubuni, isidima kunye nokuzithemba kwabo ngethuba lokulwa ucalucalulo. Abahleli bathi ukuguqulelwa kwencwadi esiXhoseni yinkqubo ende ecocisekileyo ethathe phantsi kweminyaka 7 ukuyigqiba, ukuqinisekisa ukuba umyalezo onamandla kaBiko uyavakala kubafundi besiXhosa. Umsebenzi wokuguqulela incwadi ubaluleke kakhulu ngoba sihlaba ikhwelo ngokubaluleka kwelwimi zethu. Sifuna ukutyala imbewu ethi ilwimi zethu zibalulekile yaye sifuna abantu abatsha bayibone uba noba kukwipolitiki noba kukwezemfundo noba kukuncwadi isiXhosa zonke ilwimi zethu zesintu zihlale zikhona. Ngo-1977 uSteve Biko wabanjwa eMakhanda. Usapho lwakhe luthi ukusingatha umsitho wokuphehlelelwa kwale ncwadi ngesiXhosa kwidolophu enye kunentsingiselo enzulu yembali. Ukuguqula indawo yakhe yayinyanyiswa ngengcinzelelo ibe yindawo ebhiyozela ilifa lakhe kunye neengcinga zakhe. Ilubona abantu abancinci, abantu abatsha bezidubile ukuza kulo mcimbi. Ingakumbi ngokuba lo mntu sithetha ngaye izibhalo zakhe ziqala phaa kula age of about 19. Isebe lezemfundo zezopolitiko nezizwe ngezizwe eRhodes lithi uguqulo lwesiXhosa sisixhobo esibalulekileyo zezemfundo esivumela abafundi abaninzi ukuba bazibandakanye neengcinga zikaSteve Biko ngolwimi lwabo lenkobe. So to have the book in an African language actually confirms that African languages can also express complex philosophical ideas. iSteve Biko Foundation iceba ukuguqulela lwencwadi ngezinye ilwimi. Kwiindaba ze-SABC, Ndunguntombozuko Bhalintulo eMakhanda. Ngaloo ndlela siwuqonqothile uvimba wangokuhlwanje senikhumbuze ezangomso niziphakelwa ngoogxa bethu ngesiZulu. Kamnandi mawethu. Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu nolumi kanje. 30% wamathuba emvula olindelekileyo phaya kumzantsi ntshona welizwe, kanti ke mahle kakhulu amathuba emvula kwindawo esembindini ngokunjalo nakwimpuma yelizwe ngokuhlwanje. Ngomso ke mbukeli sabontoba zokuthi qolo zisine zamvula ingakumbi kwindawo esembindini ngokunjalo nakwimpuma yelizwe. Zikhona ke nesibhaxu zenkungu yabongozwa into buqhube ngononophelo mbukeli qala pha KwaZulu-Natal ukonyukela empumalanga kuyakuthi gaga ophulukwane ngokunjalo naphaya eKapa, kanti ke 30% wamathuba emvula olindelekileyo phaya eNtshona Koloni. Kanti ke mbukelo uyabongozwa into buqapheleka lokwezandudumo ezimandla ezilindelekileyo kwindawo esembindini ko-Northern Cape kwehlela phaya eFreystata eMpuma Koloni ngokunjalo naphaya KwaZulu-Natal. Ngomso ke mbukelo zameko zisalindelekile zendudumo ezimandla kwindawo esembindini ukuyokuqhina ke ngoku naphaya eGauteng ukungena ke napha KwaZulu-Natal. Kanti ke uqapheleka lokukhona nomoya oyokube ubhudla ngamandla futhi uhamba nokulatyuza kwamaza phaya eKapa ukugugutha njalo kuyokuthi ga phaya eBlack
Plettenberg Bay Mastrong into yoba wona amaqondo okutshisa asibeka phina. Ndingatsho mbukeli ndithi nokathanda baphantsi amaqondo ngesibhozo Sutherland kodwa kathathise ngo-17 Kapa Lodumo 16 eFredenal ngelixa amaqondo ethande ukufudumala ngamashumi 20 Appington 16 eNxuba naseKomani zebe ngu-21 pha eMonti ngelixa Sajonis silindela amashumi 20 eRhawutini ngo-15 degrees zebe ngu-20 pha eLiphalale kanti ke ngomso mbukeli sabo into bakuphole kakuhle phaya kwaKhayelitsha eGugulethu ngo-23 Kapa phaya 22 omhle Sutherland opholileyo aphinde ke bethu athathisa amaqondo ngo-29 eAppington eBhofolo nakhona silindele imozulu efudumeleyo eKomani 27 degrees kodwa kaphinde ehla amaqondo phaya koBethlehem nalapha ebetha ko-19 18 eRhawuteng ngelixa ke phaya eLiphalale silindele amashumi 3 phela emehlweni sale ntliziyweni kamnandi mawe.